badule fela motsare ba sa etse letho ha e bana kwa robala thola ba re ba tla ba lo itie diskisa bana wena yona no ke wena ha e busima re busare mo ba tsaya tsana ka fela o tla go ntshwa ba tla go sa mo Joe. Wena ngoba uyayazi ngale maphepha wakho awunitsheli ukuthi bathini lapha kuleli phepha ngale RDP yakho. Lo hulumente umtsha inene yazi into ukuba lo hulumente ufuna ukwenza iRDP yabantwana abalala ezitratweni i-street kids ukutsho ke ngoko. Wecha yini pho angahambe ngomuqa uyazi uyaxhuma uyakhaya nje ngathi usathana aqali ngani lapha ehostel ayeke lama street kids akhe lizwari ngatamkhisa uwaneti ha ke go se go bane a se tala ka ngatamkhisa a ke jwalo 1 a ke telekana ha holo nna o bane ke ferile go robala fast man matrasing hayi mfukeng asondlela yokuthetha le yakho noba umkhize aba bantwana bafuna ukuthandwa nabo as far as I'm concerned. Angivumelani nawe shaya ngalento ayisho. Mina engikwaziyo ukuthi uhulumeni uyayiqoqa lezi ngane. Azipha ukudla, zithi zingasuthi sibaleke ibuyele emgwaqweni. Yeah. Waqinisile wena Magwani ngaleli qinisa lakho. Wazi ukuthi le government yasicela musi sonke yathi please mandunda. Thathanile abantwana lawa niwakline nesikriphoto kusuka lapho nibanike parish ukuthi badle. But bona bathi basuthi bafuna mali why? Hey, ngiyekeni abantu abagezela ngesikilipo lesikhuluma ngaso. Izanini wathi ukubuza ngesikhathi ukuthi izofikanile lidiphu la hostel. Hayi. Phela baba Makiza wazi ukuthi kanjani. Le government yakithi ayikajwayeli lapha office wabona. Because iyasicela nathi ukuthi awu le bantwana laba balala ama street kids laba balala Fred Panzi isono man ukuthi kufanele ukuthi sibazwele ubuhlungu sonke man please man. Komos uyabona kwasibali bese bebhedla kanje kusho konke okuhlwile kufanele umuntu awebeka phansi ngoba phela bayaphupha manje hayi nokho usoyelahla phansi mina lo khansi yabona hermano la tuya Wena sani sechelet sidudla vai sechelet wena sani Hayi mali yami lena Hayi mali yami Hey wenzalani amba Ndona ezidwesi Xolo boy kwenzeka ntoni apha Just mali yami yokugcina ngilambile ngithi ngiyothenga ngayo ukudla Aw shem uthatha uba kwangutya okusile Yeah Nkosi yami yabona ke ifriends zenu ukuba zibhede uzaba uphinde ufumane ezibhedele kuneze uyeva masambe ke bancane futhi Bani ngokulo Ukimba Uyintoni yena ngoku umngani wami Ufuna sihambe naye Yeah Nkosi yami abantwana ababini Hayi kulungile masambe sanithengela ukutya phaya 55 wena chilwani mehlala ke awuthusa wena ke kunthuse nini hayi anikutusi mina ufuna ukuthusela ini hayi niyathusana hayi kodwa ngahlini hawu wenzizwe engahlini uchayo lomzolo ebusuku ifunda iphepha ubeqonda ukuthini andaba ama still case hayi mina baba Makiza niyazi kodwa nawe uzizwele ukuthi le muntu wakhulunyana nama street kids nalaba balala amapipe chilwani le bana ba ntse maroba diphakeng ke street kids ka ba jwa Hayi mina umfuke ngibona kufana nje konke lokho. Kodwa madoda into engixakayo ila abantu abadala abadakwayo abalale emgwaqweni. Nabo babizwa ngako lokhu ama street kids. Yanami ukuthi yanami sanikoyika uhlala izingonyama apha Molweni madoda aba ngabahlobo bami bobabili endibafumene eHillbrow lo nguJasmine ibe nguGIMBA Gimba Banohlala phansi bakwelini zawunenzela into etyiwayo msinyana Yebo mkhize Usilithanda lakho yahlakahle Into ngoba mkhize yini ofana wena Hayi kaloku ngabahlobo bami apha ndikuxelela nje bamkhize isezintwana ndizifumene eHillbrow uvumelene nobanda ekhaya Utshanjani ba mkhize anangxaki nabantwana mna kaloku ndizawuhamba nabo abantwana xa selifini ibheke ekhaya ekoloni
ndifike phaa ndibafake esikolweni ndibafundise nokulusa inkomo bafunde nokupetha intonga elo ke ligalelo lamba uMkhize kule RDP yeNew South Africa entsha yintoni ngoku ingxaki yakho apha madoda yenzela Nokuzaphetha kaThawa nala madoda nakhe oStiltikhize hayi ba uMkhize hayi ngomphetho lo nduthethayo lamakhwenkwe ndifuna oluke ngokwesiko lakwaTshawe kwamdange abe ngama weshawo uyazi ukuthi unithathe ngamawala lento yenzayo angitshele kahle uyicabangile kahle la ikhanda lakho lezi ngane zakho basibonga ona masikazi wathini uyawazi bamaguwana wakhuluma liqinisa wena wazi ukuthi Tshawe uyenza amawele man because akakhulumanga nathi akahlali yedwa lapha uhlala nathi musu lejwale chirwali Tshawe tabaye tata ya haile lima gimba ana hayana wa loser rika sona tabaye tata kwa kile fasi liko na hanke esa data hey leza mori dize leza soramu nan soramu kimatobo kalapili 1 2 3 hey lona ushota magama beli mona magama beli amabeli atsemkhiza kayi Asezalutho. Let's hey ushota magama beli mona lekanza magama beli lekanza lona man how Asizange nje sisondele esitofini. Alizange songa esitofini kwasi ntoni nimi ngenyanga sesitofini kungekona kodwa lokho khabazela okokuqala nje ubheka izandla zabo ukuthi zinjani zicunza amafutha khoma khona kodwa benyula amabhodwe lapha hawu Mandunda kanti le bafana kanjani nithanda nyula emabhodwe hayi shilona ngisho lokho mina ngisho ukuthi bele bafaka izandla zabo engcolile emabhodweni ethu siwaphekile eziko benyula ukudla phakathi ngaba niyenzile lonto boys bayasukela baba. hey rasukela mona man likana meyo ikai 1 2 likanza na meyo likai ngiyabuya mbona Lethele inkathazo nje la endlini hey Chiya yeka le radio man hayi makuthi ningabe kuyenza lento yokunyula imbiza kuphekiwe beniza kuphakelwa nani xa ukutya kuvuthiwe niyayiqonda lonto boys Yebo. Kodwa besingazi ukuthi inyama leyo ababuthusayo. Ube bebhala ukuthi Mkhize thina besoyekela. Impela bese siyothathe yakho ibhala ukuthi le eyakababuchawe bese sidla yona nje kuphela ngoba wena uyasithanda nje. Sithanda noma lo. Yabona ke ngoku nindifake engxakini enkulu. Mna umuntu obecinga into kuba unenzela inceba. Bendisacinga into kuba ndiza kuthetha nabatata balapha bakhohlakele. Ndibacenge into kuba mabanivumele nihlale nam apha. Kanithi as far as I'm concerned. As far as I'm concerned. Good boy. That's my boy. Akesizweni. Weshawo Mama funa isixabane wena awubona wenze njani ngalabafana webafana nabakwabani nina Singabashawo. Yabona linjamakodini xa nisenje njalo niza kuvana nam xa benibuza ze nithi ningabasimatshaweni ningotogu ningomdange katshiwo nivile amakodini weshawo usifundisa amanga lezi ngane azona zakho lezi ngane awubazi nabazali bazo futhi ngikuzwile wena Tshawe lapha ubafuza lento yakho ethi as far as concern washo njani yonke lonto uyazi uyisela wena uzobosha sigebengu ndini lesi yabona anatyala ngitshilo kundathi ndivele nabantwana sebefana ungathi ngabam ngamatshawe la hey nabafana hayi nisitshele kahle ningaphambi kokuba nibe ngabakwashawe
Nani ngabakoba? Sasazi. Ngisho phela nifana naye. Wena inkaba yakho ikuphi? Nayi. Nina bafana. Uyazi ukuthi mina manje ndibhekile. Buso wenu buthi no. Asifani netshwala. Manen, asiyo TRC proceedings le as far as I'm concerned. Ayahamba ngokamachawu ayothenga lenyamanyana yenu ikhalela. Siyabuya. Namanyana. Madoda mina ngazi ukuthi ushawa ungenelwe yini. Saba sathe siyamqoqa siyamkhuza akakhuzeki. Hey, wazi ukuthi ungenele kudelela lemdala lo. Yasiba chawe ke khale re montsha tsela re mokoba re mokobolla empa ke tshipi fela e thata e pagaletseng e itseng. Hayi madoda ake ngobhe ukukhabazela ngale kamelweni ukuthi wenzani. Ngiyabuya khona manje. Wenza kahle ekhabazela ufihle. Hey kubi la ikhanda namhlanje. Unkomoze. Napo chawe phela besithela ngebonkolo. Hayi usathembi lutho la. Hayi. Hey ungasashongo ukhabazela. Kodwa naye ushakwe wenxaka nje. Usekhula ngekhanda njengeplama stofu nje kwenze njani? Ake ngitshele nje. Uthi uzohambisa lezi zinto ayisekhaza okulusa inkomo. Yini le? Wena uzwephi Nkomoze? Okwazi lezi zinto lezi. Ngoba uzongithatha abafana bami lapha, ukubela lapha. Pu bekusha kuphindele egoli. Ngiyacabanga nje ukuthi kungabaleka phela kubuyele egoli lokho. Kuphinde kuzoba inkathazo kuyo le ndawo le akuthola kuyo. La uthe kuphi eHiblo. Uyazi kodwa khabazela. Bengikhalela ukuthi sengathi ngake kwehle nami nje ngiyena kwekhaya. Bengizothi ngifika nje benguqhatha nabafana bami. Bambe ngenduku dadwethu kababa kuze kukhomba umzonotshwala. Nkomoze. Kodwa kwahleke Nkomoze. Bona baba abazali balezi ingane. Uyabona kabona bathini ngibona emakhaya. Bathenga induku abona ushawa. Yabona uthi Nkomoze mase ngibazi. Ngibazi kahle Nkomoze. Kangibuza manyana amana abawenzayo. Bashiye ngasezostila itikisi. Hey, ungasashongo ukhabazela. Ayilifilizwe. What is this? Keep change, eh? Manje makwethu. Asigoduka ke. Zenindi incede. Phaya room 8 ningahluphi tu. Nive? Yeah. Kodwa lo baba sisesikhulu mina ngithusile. Aye ubaba loyo ayihlala kwatile nje ufaka imask. Masiyakhe imask isigoduka. Izikweleti madoda. Hayi. Akumathatha kubanike ngolo. Come in. Molo Nqonde. Wegawuda kwawo. Hayi wethu ndibethe sizithukuthezi. Ndithi make ndidlala nomlaba lapha. Nqonde. Ndithe mandidlule mfondini. Ndizokwazisa kulamakhwenkwe ndizicholele wona edolophini. Ngoba namagama akho. Lamakhwenkwe Nqonde ahluphekile. Ndifuna ubathumela ngasekhaya. Ngoba Nqonde ndifuna ubakhupha kwalusizi lwedolophu iRhawuti. Uba sekhaya. Wow. Hayi kuhlunazi bafuba. Oh, Nqonde lo nguJasmine. Aze lo abe nguGIMBA Dimba. As far as concerned. Yeva ke Nqonde. Sawe khawuthi makisibonane. Oh, hlalani phansi makwethu, hlalani phansi. Apha Rumi. Oh yeah. Ikuphi ibhodlela? Sawe. Yitrongo loswakwe. Yitrongo. Inkathazo enkulu. Ungathini into akho umuntu ufumane alahlwe nje. Kuthiwe umthole. Umuntu akalahlwa. Kodwa ke le ndibona ngoyeziye lemiduka. Hayi.
amanye kahlanje bayasemamela uyabona chawe nalapha kusanobofu osandusa unina funeka ahambe ayomripota kononhlalonhle nasemapoliseni uyayibona so ndicela ntwana ukonjisele imituka konjisele imituka hayi ke kulungile Nconde ndivile hayi ke kulungile Nconde siyabe sibonane mntakwethu wabe kakuhle wethu chawe abantwana abo kwawo bethuni makwethi ni right kodwa masihambeni ke bantwana bam khawulezani man sanirhoxe inyama Nconde nkosi nga-advice yakho oh bye bye yami inkosi bashimanyana bale bachawe bano balalwana ke phatha ke tu hey wena wadlala wena uyazi unesikhathi se-time for play wena ulungile emutsinya yani he o ka balwana emunyana lo balele chawe wena bekana rebhede yami niyayibhadalele wazi jwale he bano balele ma hey wena wathanda kubuza nje libhasi libhaliwe wayazi ukuthi bazorara nawe la phansi sponjini halala le man bona mona ke baka ba balele chawe ka mane ka ba ba bale ya yini makuba kuliphi kamene leli hayi msungihlolela namfukeni ha uthi akabeqala manje bafuna indawo yokufihla amakhanda noma bathatha bayisele kumngani wakho uNgconde hayi la ya waqinisile wena Magwane ngaleli qinisa lakho wazi ukuthi bayenze sure ukuthi balifihla mpela le makanda wabo ngoba induku yakamakiza nakutshela bazathi bathi avule la ashaye athi kwafihla athi kwavula ashaye athi kwafihla athi kwavula ashaye ana amufinyisela igazi nemafinyela ya kunjalo ya ayikho indawo yabo la abahambe no makwethi yintoni ngoku kutheni ngathi ninxilile nje nitye ntoni phaa kwaNgconde akho lutho baba siyadlala awu makwethini hayi man no kutheni ngathi kukho nto rongo njalo nitye iblanti mos nithathe phi iblanti makwethini khangela apha gimba iblanti utywala azizokulungela zonto ngoba usemncinci ziza kubulala mfo wam kufana nale glue nityayo ne-drugs zizonibulala man heyi abantwana masambeni ululile mama kubani ngike ngifakela ukuthini hey man uyabona kana umuntu yole bapha mshane wena man nomuntu yiba ithilabuli phela le alala we madoda weshawa wena lokuhambela isikhathi esithi uthi uyothenga inyama kanti uyebhalena nabafana bakho madoda anibheke nje kuthi akufile lezi zinto lezi ya kufile man thina sizokunqaba khona manje athiwa ubadwakisile musu hayini Magubane hayini nxaba lenye indoda alihleke ubona nje hambani makwethini hambani hlala phaa phansi hambani uphi lo ukhala ngenyama la hayi hamba re dutse mona ka tlala wena o pharame kwana bareng le bana le a kena moo wejaba umdala kangako hambe udayisana encane kanje yazi uba uMkhize andikange ndithengele bantwana utywala mna bendizihlelele phaa kwaNgconde kunye noNgconde sincokola ngapha ekamereni ndibone abantwana sebenxilile olo hlobo Mkhize ndiyacela xhego lam ndiyacela zinkosi zam noba kulapha ngaphezulu okanye ngaphantsi kwetafile mabalala abantwana apha Chawe uhambela wena wayawa uyothenga inyama kodwa waphula umthetho wadloka eNgconde wafika waphusa abantwana abadakisa ngakho ke asinawo thina indawo lapha yokulalisa idaba encane balese kwaNgconde impela
qinisele uKhabazela nami ngiyamvumela shawe ngeke balalela endlini labantwana bahambe bawulala esigangeni labejwayele la khona ha kanti uyakanga Makutin, hamba niyapaya phansi kwebhedi roomini. Come in. Oh, nguwe Nqonde. Uyabona Jawa, ndifuna ucaca. Ngibeka le bhodle phansi kwetafile ihafu. Ndithi phala sekuchikele nkeshakeshana. Hayi, mna andazi into ngebhodini. Bendihleli nawe kaloku phaya ekamereni sincokola njengamadoda. Endleleni xa ndijonga abantwana, ndibona into abantwana banxilile. Ndicinge into yoba ke mhlawumbi uNqonde uye waziba kunye namakhwenkwe. Tyhini, kunongqawuso ntoni nalo Mfondini. Ndonke abantwana basesitratweni ngotywala mama. Ngena. Come in. Come in. Zinsizwa. Ngithe ngidlule nje ngibona amadoda uthi ahleli kanjani. Njengensala yenza phela. Awu. Kuhle phela macingwane ukuthi uzosihlola. Ngoba phela sitheli lapha nje sihleli ngaphansi kwesandla sabo. Nakho-ke, nakho. Alminqanqa. Nkomozi, qhubeka lapha. Ekameleni lakho Nkomozi. Hey! Ja? Qhubekana, ha? Yini nani? Niyenzani msiyami? Nifuna nomsinyama? Yini? Nizokule bona bathithi bitheni ngayazi. Abaphi bona nabafana? Hayi man. That's